Diferente persona tiene diferente deseo na vida. Maga interés que tal lleva también alegría. En este tiempo donde mayoría kanaton el ta está ocupado o ta corto tiempo para refrescar el de ustedes maga pensamiento, ¿sabe ustedes que por medio de cultivar el de ustedes maga hobby o hace maga cosa ustedes quiere hacer, ta ayuda sigud este para aliviar el de aton mood y también el stress? Por eso este día ay man-relate kami con ustedes este un hobby que asegún ta dale peace of mind y entretenimiento. Y tiene también ta ayuda con el de aton comunidad y syempre source of income. Cosa ba el mágica de recoger maga? Las colecciones. Buena mano este mga colecciones que ta sirvi como recuerdos de ayer. Mga antique ele ta recogí, por eso el de su casa aba. Casa a la museo. Mas mayor pa konele, ina di ila 40 años casa, mga dekorasyon aquí na residensya di Senyor Ermin Ray Lim Saavedra. Apenas palang tu entra, pwede dayon tunota el atractivo diseño y mga único adorno que displayed na cada parte del casa di Senyor Ermin. Y mayoría, claro kay por largo tiempo yata rikuhi. A classic house dressed with old and antique adornment. Este maravilloso y excepcional hermosura de casa resulta del interés de Sir Ermin. I started collecting old things way back when I was in fourth year high school, collecting stamps. Y cuando ya manda ele mira su stamp collection, ay kabagayot dito yung ora, si kunta to uno-uno con este maga letter stamps. Diferente tema y de otro-otro país maga stamps. Ya arregla si Sir Ermin con este alphabetically from Afghanistan to Zimbabwe. Ta-acorda según ele, si que modo el cambiahan de story antes por medio pa de mga karta cada vez mira ele con este su colección. Na un parte también del casa, puede tule mga noticias y mga artículo de antes. Este mga antigo colecciones de mga publications. Taki también el 1942 calendar. También mga resibo y payslip del de suyo abuelo. Como un exhibit también de mga old Filipino costumes el puede tumira. Taki también mga koleksyon di Sir Ermin de mga send de antes. I'm sure el otro con ustedes ali puede pa acorda con este 5 peso y 2 peso de papel. Y también este 2 peso coin donde na detrás de este tiene pono de coco. Three generations of fabrics of three mothers el taman display aquí na casa di Sir Ermin. Tagi también na un frame el pedazo de tapiz estaba na basilan que tausa maga mujer antes. Montonada también de maga taro el takolekta si Sir Ermin, como este maga kalibugan jars. Arcilla el tausa para molde con este maga jars. Uno na maga jars tausa según para huga bingo. Tagi también este jar hecho de palo que estaba pa na Indonesia, que asegún posible tausa maga Indonesian para le na agua antes. Maskin magapalo kaya usa para ase con este maga muebles aquí, de edad ya también. Si para con ustedes simple candle holder lang este kamags, pero mind you kay el palo kaya usa con este, mas de 100 años ya como este palo na di mio costao. Interesado también si Señor Ermin na maga klase-klase palo y woodworks, como este altar. Ya pero también ele kumpra este de antes araro kita usa maga agricultor antes. Takre también si Sir Ermin kay el magaanay y el tiempo el ya crea diseño con este magapalo. Por eso, atractivo ya con este mira aura. Ya bulcha pa kita na casa di Sir Ermin. And we found out, no hay pagana kita ni media ya puede mira el todo colección di suyo. Lieno este un grande cabinet de maga old records que tarikuhi si Sir Ermin. Sabe ba ustedes kay na Manila, mas caro maga old OPM records kontra maga nuevo canciones que dyan nakita aura. Yaman na también kanaton mira si Sir Ermin, el dos de antes radyo que dyan pa ele. Y asegun, both old radios still work. Klase-klase también de stonewares el dyan na aquí na un cabinet. Ya para también kita mira el transition del botella del cerveza. Talking about bottles, ya vende también con ele este maga de antes botella que tiene holen adentro. Talya makoneste, Codneck Bottle. Tiene también el colección de maga que se llama Depression Plates. Ya producí con este maga glasswares maga de Central and Midwest United States cuando el tiempo de Great Depression o el tiempo de World War II. Ya trabaja también si Sir Ermin na administrasyon del antes alcaldesa Maria Clara Lobregat como consultant na La Vista del Mar. Por eso, el antes alcaldesa también, el Kenya inspira con él para colecta este maga figura de manok. Además, este también maga brass materials are collections of the father of Sir Ermin. Manada pa maga interesante, único y de antes adorno el peretumira na casa de Sir Ermin. Well, aside, it keeps me busy. You learn more of history. Sometimes you're proud of what you have for the reason you're the only one who has it. Pero na largo tiempo de este su interés, sasabaya ele si el un material antigo o hindi. First, you have to know about your antique, what it is made of. Then after knowing them, you have to know what is not good that they have to get in contact with. You have to be careful in sometimes washing them, storing them, or the way you will display them. Asegun, if something looks old, hindi quiere decir antigo ya este. También, hindi porket itsura nuevo el galamiton, hindi ya este antigo. Kay Geneves, ta depende este si pakemoto tarikuhi el dueño de este. I would say other products, the new ones, they depreciate while an antique appreciates. Lleno de cuento y historia el casa de Sir Ermin por causa na de su mga koleksyon. Y este mga recuerdos, no hay valor de sen, él puede comprar. I do believe I collect memories because the history, and I would say where I found them, when I bought them, the people who sold them to me, it brings a lot of memories. El mga las cosas que tarikuhi kita por largo tiempo como colecciones, hindi lang ta sirvi como dekorasyon o para nga di aton magaos lang, sino koleksyon también este de mga memoria que ta queda fresco ulit, si ta pwede kita pira con este mga cosas.